Bavuga yuko aba DJs batabavuza mwebwe baririmbisha niko nsize ukuntu vyakira. Je nabirebire novuga ko Jesse ni mu DJ. Ahubwo bazuri anya. Uriya munigari ese ko twabaririmba turaririmba kandi turagerageza cha kindi nyene. Hatagiye mu studio meza sohora ama produit meza. Sinzi ko twavuganye je yaravuze ko mu kibazo kiri ku ba producteur. Bo aba nabo bakunda rero barakunda utuntu twamake majorité y'abasare Uzaga studio kibumbi 30 aratarukirayo. Yaravuza cyangwa yarashaka reke. Mubaza ikibazo ndagusabye cyo mubaza ikibazo rero. Ikibazo shiki. Mubaza ikibazo yene. Beho kwanza uri kumbaza ikibazo gute. Agenda muri club kabura kumva indirimbo zibiri gusa. Kandi bakubonye wishaye hajya. Cyangwa bakadubiza ko bakubonye niyo bace bashiramo. Abakiriya rero nabidomereye nk'abana twusanga kubwiye ati ibyo birimbo ntavyo nkeneye kumva z'abarundi. Kubera iki mutabibakundisha no nta kibazo. Muri bayizitambika bro. N'uburenganzira bwiwe. Zozana isoro Nenda kubaza. Nta ndirimbo z'abandi zidatambika muhora mvuze. Zidatambika. Ni maka ibitambika. Zidatambika no kuvuza gute. Shani kwine Mirande kwanza mu barimvye nga mu Burundi umwe. None Ndenda garagaza ko ronde. Beshi cyane ndaza niyo nyinshi nari niteza ariko naco. Umwe batanu bangaye. Umwe. Bo fizo. Wakabiri nemera. Ndamemera rafu. Ukiona mwanamke alikosa boyfriend basi ujue amekosa. Amekosa. Yeah. Bo sidhani. Sidhani kama naweza nikakosa. Pako toa kudanganya. Unamdanganya tu. Pako toa wengine wanadanganyaka. Na ule wa kumdanganya. Bon, wa kunidanganya siwezi nikamkosa. Kwa maana niko hivi na ngoja niende pole na atapatikana. Nione yule mwenyewe. Wonya kustai. Waundi mbona yuko ila nchanga fise vya bindi. Bonjour mesdames et messieurs les fans de Buja Flavor, this is Buja Hit TV, the number one channel of this industry Buja Flavor cyakinyamakuru cy'amakibazana bisha muvuga muri industry Buja Flavor. Nkuko tuma tubikora reka tubaze dukengurukira Imana hama dusura dukengurukira no mubwe bakunzi ba Buja Hit TV. Rene ko ndababwira ati twatewe iteka turi kumwe na Beautiful Voice novuga na Shani Queen mwamikazi Shani Queen bite. Tani sawa. Biraza neza. Byose bimeze neza. NC vipi bro? Uko sawa man? Selector man. Unamusi no DJ. Yaga. Urabikora man. Nikubera Shani Queen. Na umerewe neza ariko maniga. Shani Queen bite rero? Ani sawa kweli. Biraza neza. Ndashima Imana. Uno musi kubwaho kubura kugenda gute Shani Queen? Kuri umusi. Umusi program yawe kubona kugenda gute? Tembo mengi Imana yahezagiye. Imana yahezagiye. Kugenda neza. Kugenda neza cyane. Mu gitondo gushika mu ijoro. Uvuze ko Imana yaguhezagiye uvuga uba wabonye bimeze gute ibimenyetso bimeze gute? Bon. Bana byutse neza nkumva umunezero. Bani iyo byutse ugasenga utegura umunsi wawe. Wavyise ugasenga ukabona ko ugategurira umunsi wawe kandi uca wishiramo no mu mutwe ko bitegeza kumera neza. Kandi ibintu byose ubyisizemo biramera neza. Ibintu byisizemo biramera neza ubyisizemo nabi bica bigenda nabi. Ubyisizemo nabi bigenda nabi. Ubyisizemo neza bigenda neza. Yesinyisha ariko nabikubwiye ati ubyisizemo kuko n'Imana itegeza gushika ahantu ntuvuga hateguye hameze neza kugira ngo iguhezagire bya bindi byiza wama wifuza kwiguhezagira. Sibyo none? Yego. Avakunda kusanga kubaza Shani Queen ahantu wabona hameze gute? Meze neza cyane. Nakunze. Uduha nk'amanota ngahe Shani Queen uvuga kuri 10? Ijana kuri 10. Ijana kuri 10 yarengeje uvuga amanota 90. Kuri ki warengeje ko Shani Queen? Bona shatse kuvuga ko hameze neza hasa neza. Ego. Ni Shani Queen rero uvuga imbere yuko nangura mbona injire mu bindi ariko ava ko ushaka ko tuvugana kwa Davya about music ni indirimbo yawe itwa Queen. Shani Queen warugize igihe kitari gito utekereje ariko utuzaniye Queen. Plan yawe yari imeze gute Shani Queen kugira ngo ubidukorere kujya? Nina biteguye igihe kinini. Waro biteguye igihe kinini? Iyo ibintu biteguye buhoro buhoro biragenda neza misi yose. Nico gituma bavuga ati witonza mira ibinotse. Shani Queen tumushire muri uwo mugwi w'abantu bavuga ati bitonda mira ibinotse. Nakunda gusohora hanyuma mu nyuma nk'umwanya ukwiye hanyuma mu nyuma ngasohora. Ndibaza ko agacere kanje kazanye ibintu byiza cyane, ibintu bisa neza cyane. Jeje nyene ndabibona. Uko wari wabyitize ko biza gushikira abantu ubona ariko byagenze cyangwa byararengeje?
uko nari ndavyiteze narabona ko bizogenda neza Ariko, ndabona byagenze neza aho cenge byararengeje kuba neza cyane byaragenze neza Shani Queen turazi ko abafana bari muri bamwe bantu bambere bakunze kuzana novuga induru wo sijui msanii wetu umelala sana sijui msanii wetu tutoli ngoma sijui msanii wetu fanya hivi ubishura gute Shani Queen boy cyambere na mbere sindi muri competition n'umuntu wari wo wese izina ryanje nuko nyene rimeze nkoruko je nifuza nibaza yuko boza bararindi ko umwe wese afise ngena akora nta kibazo agacerere ndakajamo ariko iyo yageze ko kora urakora banzanye ibintu vyiza ni Shani Queen ariko umuntu agerageje kuraba twovuga ni nkawe wovuga usa n'ukuri abandi ariko gacuba wa wundi novuga utuzanira indirimbo nkeyi kumbure ku ruhande rw'abafana gogo bo bavyakira neza Shani Queen uko wibaza usora izo ndirimbo za usora imwe ubona bavyakira neza Jesse no bavugira abafana gusa abafana banje ivyo ndabaha nivyo bakiye so nkuko nabivuze si muri competition kandi umuntu wese afise ukuntu akora Jenny baza ko nkora nukujya nyene yego Shani Queen ko akora nukujya nyene ati rero iyagiye akitonda avuga ati aho nosora byinshi bitari vyiza fuma sora bike bibe vyiza sibyo no igihe sora indirimbo zikagwana zonyene zikagwana ari ziwawe so sinkunze kubikona ndakunda guha indirimbo yanje umwanya donc umwanya ukwiye hanyuma mu nyuma nkaheza nkavuga ati uwo mwanya rero harageze ko nsohora ikindi kintu so uko niko je nkora ni kibazo ngina nshaka kubaza aho nyene kubijanye n'ivyo nyene Shani Queen novuga abantu babiri umwe novuga bo tufate ba Shani Queen babiri Shani Queen umwe ni wa wundi akunze gusohora indirimbo nyinshi zikaba hit uwundi nawe gasohora indirimbo imwe ikaba hit muri abo babiri ni ndari hit maker si wewe wakimajije na bibi ari ibibazo bikwiye kwishura Shani Queen Nivana hari umuntu asohora indirimbo imwe ikaba hit hariyo n'undi asohora nyinshi cyari imwe zikaba hit muri abo babiri ni ndari hit maker Aracyo kibazo naco nakishura ko je ndi uwo ndiwe muri abo babiri rero uwo ndiwe n'uwo nyene Uronye asohora imwe kaba hit. Jewe nyene. Bon. Imwe shwa kuruta zitatu. Imwe gakubita zitatu. Birashoboka byose. Reka nacu tubishime n'ibyo Shani Queen aduhera turabona ko ari byiza iyo abasohora bikaba bibi kumbere twa tujya imihari rengeje ariko turabona ko ari Shani Queen wa wundi wa kera akaguma ari wa wundi nyine ahubwo aguma asumbiriza ko wa wundi wa kera cyane. Kibi ni handi uwo mara igihe kinini utasohoye hanyuma usohora nyene usohora abantu bagukumbuye gusanga ukuse squatter bitepe urumva aho niyo ngorane ariko usoheka kandi bakumva kararyoshe babazi yuko nakazokwishira kazokanye ni Shani Queen indirimbo yawe kuno unovuga wagize ruvuga warumva warayibayemo indirimbo yawe urabiviva Shani Queen byarakugoye cyangwa byarakoroheye Shani Queen bo ni byangoye kuko nibaze ko ari ingabirano nta kibo cyangoye ni ingabirano yawe no kuvuga ko biva muri buryo twabonye afu kuna bro alipigwa ngumi Mungu yakubiswe ngumi bro alikuwa anataka kunae kuvamia kumbe ajui kama mimi najipanga kidogo akatara uko tayari akapigwa vyuma kabisa sawa sawa ni Shani Queen ngoregeje kurikira indirimbo yo irimwe amajambo nuvuga arimwo nuvuga igifungu ariko nitwigeze tumenya ku muntu adatahura nuvuga igiswahili cyane turashobora kugerageza kukubwira yarakosanzwe kwabwira nka nk'umuntu baba bari kumwe nuvuga mu higanwa agaragaza kubwira ati I'm queen ni jewe nuvuga nikikuja na kuja ukiona nini natulia basi ujue imekopa mishari mingi ukiona nini imetulia yani basi ujue imekopa nini mishari mingi sasa ulikuwa unapigwa mishari dadangu ndio ivelego umuntu nawe ntuvyumva none Kugute umuntu yicaye angakuri sinigeze kuvuga ati ukiona dume limeunama basi ujue linatunga sheria afu ukiona nani basi ujue linakopa mishari mingi sana ndio hivyo basi naelewa kabisa sasa Shani Queen leo muragerageje kumviriza umvumenga ukurabwira abandi musangiye umugo kuririmba cyangwa ukurabwira abandi musangiye akazi Borazi umuntu ngo the call me queen baguhamagara queen umuntu nabayeho mu kazi kiwe gusa hariho n'ubuzima busanzwe hari igihe ntoba ntariko mbwiriho dusangiye akazi ugasanga no mu buzima busanzwe igitoro cya kabiri uracibuka Shani Queen kubera uracibuka niba urashaka kuturimbira gato je n'abasigurira umuntu atuvuga iswahili ndagusigurira naje
ushaka kuvuga turirimbire gato tangure kwanza je ndirimbe abantu tangure umbwire ivyo ngomba gusigura mbo ni kubera ari umuntu atari ko arakora indirimbo yumviriza gusa kupa novuga melody novuga beat kumbure atazi amajambo arimwo ko harimwo impanuro kumbure atigeze yumva Igiswahili je ndagusigurira je Shani Queen yagombye kuririmba wewe mubisigura ko nje nabiririmbye yego sawa Shani Queen aza kubidusiguririra naco je sinza kubitahura Shani Queen aza kubidusigurira Shani Queen naririmba icyo kwanza ndabanza kwanza sigura kuko hari abantu benshi bagize n'ikiganiro kuri Bujahidi barambaza ngo mvuge ngo ivyo naririmbye nta numwe naririmbye cyo ni cyambere nashatse gusa kwibutsa yuko uri queen ndi queen kandi utigeze ugenda nigeze ngenda kandi ndi ngaha uko papa yenu natizama venye anafanya uko kigizani tu uko tufasi kwenye unawaona wote nimekumbusha lakini hakuna mwenye nimeona kabisa sinzi ugerageje kuvyumva urumva ko mbise nuko nagakrende wabagiriye akantu gato ni mwije ngamwiyemere am queen sindata nuvuga ima yangu sijaitupa sijaiacha ubwana uvuga ubwami bwanje sindaburekura na wazo mko mbali wanachechema wakiniona jukwani wanachechema ruti ndefu kama traffic wamesimama endelea kwambia mtoto mama endelea naririmba ndio mtoto mama fanya nini jamani arudi kunyonya yes makozi mabude nani jua nitasha dada punguza speed punguza para dada iga kunya kwa tembo chanike msamba ona wanavyoyumba yumba cheza samba yes makozi mabude tivuni Shani Queen beautiful voice Shani Queen novuga ni mistari yako nasikia iko ni minene sana iraremereye cyane Shani Queen ariko ndo wagerageje kutubwira ko atabuntu ariko urabwira na wazuma kwa mbali jamani au ni rudi tena na wazuma kwa mbali wanachechema wakiniona jukwani wanachechema ruti ndefu kama traffic wamesimama mwambie mtoto wa mama rudi kunyonya walizo nani jioni nitashabdada punguza speed punguza para dada iga kunya kwa tembo uchanike msamba ona wanavyoyumba yumba cheza samba wape cheza samba wesha wewe wabitawega mariga ndabibasigurira Shani Queen ababwira basi mu Kirundi bo arano natawe avuga ati arano natavuga mu Kirundi avuga ati bo ureka bo vuga gute igana kunwa nk'inzovu igana kunwa amazi nk'inzovu uva nushanike nini samba gutembagara bo urazi be mu buzima twese turafise abadukuriye kandi twese ifoko tumenya ikibanza cacu urazi mukuru wawe akazi kawe tegeza kumwubaha muri industry nafise abankuriye yubaha mukuru wawe ubaha na mutoyi wawe bose ivyo byose ubigize nzomenya ikibanza cawe so muri muziki hari abantu batazi ikibanza cabo batazi ko ari abantu babakuriye batazi ko ari abantu babasumba je nzokoma nubaha mukuru wanje kandi nzokubaha na mutoyi wanje nico gituma nzi ikibanza ndimo nuko Bega ukuca wibaza mukuru wa Shani Queen ninde muto wa Shani Queen ninde kubganje ko ndabitahura mukuru wa Shani Queen wa wundi yatanguriye kuvuga kuririmba yatanguye kuririmba imbere ya Shani Queen muto wa Shani Queen wa wundi mukuru ashaka kuba n'ukuruta n'imyaka arashaka kuba wawe naho yo baririmbye inyuma yawe bishoboka urabizi wowe urabi imyaka cyangwa urabantu uvuga byerekeye gutangura kuririmba surtout ndaraba kwanza n'imyaka ndaraba n'imyaka nuwa ntanguriye nkamubaha hanyuma nkamenya ko na mutoyi wanje abizi bo nawe twabizi ndamubaha mugabo niyo mutoyi wame azi ikintu ifo kubivuga kuko sinzoguma je ndirimba azogira igihe ubisabana kandi bakaza babizi cyane bagusumba meme ifo kumenya nico naco kuko sinovyemera ko umuririmbyi wenyene imyaka yose none cyangwa bose bave ngo je nsigane ndijenye oya ifo kumenya ikibanza cyawe hanyuma amutoye wakomusonera mukuru wawe bo mukuru wawe ni ujyanye gutanguriye cyangwa ujya gusumya imyaka kuri urwo ruhande rero Shani Queen kumbure bose avuga ati je wansumye imyaka ari muri game novuga na wa wundi ansumye imyaka yo gutangura umuziki wese ndamwubaha ujya nsumye imyaka n'ujya nasumbije gutangura umuziki
bose ndabubaha ni batoyi banje n'akayi gaciro rero Shani Queen aha babandi bose novuga baririmba novuga ku ruhande cenje no gwabigeme muri game agaciro baha abariko barakora ndabaha nuko je mbanzi ko ndi mukuru hakaza nka muto nkavuga ko abizi nkanabivuga nunga nko mu kiganiro ukambaza ati ibi nibi nkanabivuga ako nta gaciro karutako kuko iyo uvuze ibintu ko si bya bose ushobora kuba bibona hanyuma ukaguma avuga ati ndagiriki ni Shani Queen rero turumva yuko muri bamwe bagerageza gutanga support mu baririmbyi batandukanye novuga urande cyane cyane rwabigeme ni Shani Queen nimaze gukorana ibiganiro n'abantu benshi cyane babigeme akarore kuri Estanish novuga kuri Cecida Queen ni benshi cyane baze gukorana nabiganiro bambwira ati Shani Queen vraiment respect ule ni queen turamuba Shani Queen na ku ruhande gwiwe nawe abibona gutembe aho batoyi biwe canke aho bakuru biwe babona yuko bariko barakora mbega wo bashira imbere gusumbya abandi yo barinde mu rugo ruhande babige gushira imbere umva canke ubona ko arakora cyane gusumba abandi kuri mino bihe turimo kuri mukuru kuri muto kuri mukuru kwanza kuri mukuru bon je nibaza ko muri iki gihe mukuru wanje ari Natasha Natasha nawe arakora neza cyane niwe mukuru wanje ko arankuriye aranduta kandi hari abantu bibaza yuko jewe namutanze Natasha kuririmba hari abantu babibaza namusanze aririmba nawe wamusanze aririmba atanga imbere kuririmba imbere yawe hama mu batoyi bawe Natasha akora neza nka mukuru wanje mu batoyi menga hariho benshi Esther ndamukunda cyane aragukunda cyane Esther akora neza Erika akora neza Mona Walda akora neza Gays nawe uvuga ati abonye barakora neza bakirenze ni sawa kuko je sinovuga ngo ntibandenge ivyo je ntakoze no shobora gukunda ko mutoyi wanje yani yorenza hahandi je ntashitse byonezera gusa tukaguma tuzi ibibanza turimo kuko nko kuri umwanya mbega example karori no fata ari umuririmbyikazi yitwa Aziza namukunda cyane bana ko atari ko aririmba cyangwa Riziki mbona vuze Aziza bona Riziki bose nshukiye muri umwanya ntibariko bararirimba ariko sinibaza ko no baburirindero bazoguma arabantu bagukuriye bari hejuru kandi babishoboye cyane naho naramaze kugira ibintu byiza bisumbije ibyabo cyangwa nuba narashitse kure bariko bazokoma ari hejuru ariko bazokwama ari bakuru banje kandi nzokoma ndabuba bavuga ngo igitugu kirakora ariko ntigisumbi zose ntibizokorera bishoboka ntibizokwigira bishoboka Queen azokoma ari Queen seze Shani Queen kandi barakubahiriza barakubaha cyane umubarivyi ubaha cyane nuvuga ku ruhande rw'abakobwa wabigeme barakubaha cyane ndabakenguruka aho bashitse umuntu aca yumvira umuntu uvuga umubano Shani Queen abanye nabo n'abandi barimvyikazi bagenzi banje asuja kusiaga maskendo Shani Queen ngo urumva ngo yakubise umuririmbyi cyangwa yashwanye n'umuririmbyi aiwezi kandi kwa sababu kwanza tuko wadogo turi baki ahubwo dushaka ko baba benshi Jenny bazikombanye nabo neza ni Shani Queen bavuga ngo industry yacu ngo iragoye cyane ngo game yacu iragoye cyane Shani Queen tumva yuko wowe unuvuga urimo mu bantu bakera kumbere batangwe kuzana canga moto nga twibuka ku baloliro ba Farias yari bakiri no kuva bakiri bato cyane namwe bwe nyene nuvuga ni nka generation imwe ni Shani Queen rero nasiga iti game nakwaga icon iragoye cyane ngo ipongo ndani miba mingi sana ukinge vibaya utarome umia Shani Queen nikiki wohanura ku muntu iyo bashaka kugira muri na game kuruhande rw'umwige umuntu mushasha mbiye ku muruhande rw'umukobwa umuntu mushasha nuko yoza nyene yitonze akamenya ko ari abasangwa akamenya ko ari abandi bagize ibintu byinshi canke akanatwegera bakwenza tukamubwira yego cyaza ko ari ibyo yes akamubwira akamuhanura kumbesha niko nakubwira ati wo kwitonda ukicisha bugufi cyane nico yokubwira hama ukamenya yuko hari abantu basanzwe bari muri ubwo bwami uje usangwa uje kuririmbira ko nibaza yuko iyo mu bintu byose uje witonze wicisha bugufi n'Imana irazika ko nibaza ko atakirenze ico yes bakuzi ba budget bakubwira yuko Shani Queen asigashira imbani imbere kandi ngire naco kisige na Fizo asigafisi yo nuvuga iyongeso cyane asigashira posting ivy'Imana cyane abantu bakavuga amajambo Fizo akijijwe nawe akabishura ku masati nyene stati nawe usige uvuga ibintu vy'Imana cyane nuvuga Shani Queen
je ko je ndi umwana w'Imana yes ko naremwe n'Imana yes none mvuze ibintu by'Imana ari ngorane yes nta kibazo na kimwe gihari ariko ikintu nabaravuze ukongera ko hari abantu bari hariye bibaza ko mwebwe mudasenga baririmbye abo bantu barihenda abo rero ni hamwe rero usanga Shani Queen afise amatatuaje Shani Queen yagize uko ngo nashobora kwakirwa n'Imana reka nanje ngira uko apana sivyo wowe ubona ivyo ubona mbega usanga je ndi muhira mpora nsenga Katoto ka Mungu yani apo nitwihera umuntu niwo mukurikirana ko Imana izora umutima ndasenga Shani Queen arasenga kandi ashira Imana imbere mu bintu byose yego cyane gose Shani Queen asenga kangaye hajya ku munsi amasaha yose kandi umuntu atwiye gusaba amasenga amasaha yose ibyo Shani Queen yes bakunze buce bego cha wifuza mbega ni kihe gikorwa Shani Queen kumbore nazo cha tumari aba Shani Queen akingizana nta myaka 3 izohera kandi asohera basi namezi basi vuba cyane very soon mu mezi abiri cyangwa mu kwezi yes abakozi bavuze ko turabironse yara tubiye ko atazosora kandi vuba ariko arabitubwiye ko azosora indirimbo very soon ni Shani Queen indirimbo tukeneye kumenya mbezo ari collabo izo ari indirimbo meze gute collabo mbe collabo izo bari yande zo kuri mwe nande kandi Shani Queen ari umuntu bavuga bari hafi cyane na Bantu Boy ni murembe muri Bantu Boy banje kwe bajya vre batasha n'umufisi umuntu uvuga ubucuti budasanzwe ni banje kandi ndabubaha cyane novuga ni mu bintu byabo kenshi kunze kubonekamo cyane yego ni indirimbo yo muri ibyo muri Bantu Boy oya ntacyo muzoyibode reka nye sinkunda kuvuga imbere urabona Shani Queen urabona boss arinza agira ikintu nkiki avuga ati ngaha vuga mu makuru abandi batigeze baronka Shani Queen akumira ashobora kutubwasa tugira ikigo ngo batubwira amakuru basi muzoyibona yego kandi muzoryoyeko tuzoryoye kuzoba bambera ariko murabizi yes kumira indirimbo tuzoyilauncinga ngaha nyene kuri novuga kuri screen nyene mubona hano kumira Shani Queen azobitwemerera nyawo nyene sivyo na Shani Queen nakyo n'umuhungu n'umukobwa umuhungu mbega uwo muhungu ninde Shani Queen yemera nde kwanza mu barimvye nga mu Burundi none ndagerageza kurondera benshi cyane ndaza niyo nyinshi nayo niteza ariko naco umwe batanu bangaye umwe bo Fizo nikese bemanisha Fizo ndakora n'abandi ndabakora n'abandi nkunda kubajije umwe wa kabiri ukirikira wa kabiri nemera cyane wa kabiri nemera ndamemera Araflow Lichi Flow bro uko sawa maniga ndakutumia link usijali nimekuuliza juzi swali eti unaongea na Shani Queen ukanambia eti tunaongea muravuga so sema eti tumependanaga tu hariyo ikintu gikuru ya Mariye hari ibintu byinshi yanyigishije mu muziki Araflow turetse ivyo gukundana nawe hari ibindi by'umuziki yagufashije muziki yanyigishije cyane niki kama ukumburira kuri Araflow kenshi Shani Queen kenshi iyo wicaye kuyumvira relation y'ukuntu yari imeze Wati Araflow nayo wanje kibazo yakishura ati ndakubwira igituma amna shida ikintu kumbura cyane cyane uvuga turakunda kucara tukaririmba yego Araflow yambwiye ngo umuntu uvuga Shani Queen yarambereye umuntu mwiza cyane amatwi ansumira kandi ibyo Araflow yibwiriye novuga mu kigano twageranye yambwiye yuko na Sheba niwe wayanditse kandi wayanditse wisonze relation yanyu kuno mari mubanye niko yakubwiye okay bokumbure je nakubwiye ko twarakunda kwicara hamwe tukaririmba kenshi mwicaranye mukaririmba warumva yuko uri kumwe n'umuntu ukunda cyane nawe Simesha sema bega Shani Queen ho nta ndirimbo kuyumvira gusora nawe Araflow yini ndirimbo yoshoboka nta migambi ihari yawe ninjiriye mu bintu nagizwe mu magambo khaba twihorere ariko Shani Queen uri umuririmbyi nawe n'umuririmbyi kandi ibintu mutigeze mwihisha turabaririmbyi si ibintu mwigeze muhisha ni ibintu mwatweretse byagiye en public turamenya yuko abaririmbyi novuga Shani Queen na Araflow barakundanye kandi ni couple yaritse sana kandi abantu barabaye novuga barabaye dushi cyane giye mwatandukana birashika no ubuzima bwa misi yose turetse twebwe niyo bamubabaje Araflow tende mwingine
mbona nani sasa tuache umeniza tuache basi chaenda mbandani niendelee au niache acha niendelee kwanza kidogo niendelee Yes ni kwini rero ndumva yuko arafura n'umuntu wa hafi cyane kandi na n'umuntu muvugana nibisanzwe ya ubu yarakubwiye ko yaraje neza mwaravuganye ho nta gikorwa yigeze kubwira ko ambwiye yuko nicyashoboka muzosorana ndi nanje nakubwiye ni byashoboka tuzokorana nizere ko indirimbo muzoduze kumeze neza cyane kwini tigeza kwimeze neza none lakini msiogopani mklipe tugopane aje juu si mchacha ndo mwogopani aje tena ni kazi haitawezekana ile ni kazi Yes Shani Queen cyangwa nifuza mbega Shani Queen hoho uyumva uri gute novuga uri Shani Queen huno munsi kandi akagoma ari Shani Queen wa wundi nyene uyumva gute Shani Queen ko ni benshi bagumye ari banuva bana ariko muri no bihe barakorotse baratakara turababura ariko Shani Queen aguma ari Queen nyene niyumva neza uyumva neza kandi urimva yuko uzokongereza Shani Queen utaongezea bidii sinzi uongerereze kwa urugeze lazima Yes ni kibazo nchanerekeza navuga kuri DJ NC hare nawe birakora ba DJ NC ni novuga ni maneno yako napitikana kwenye industry squeeze Shani Queen bavuga yuko aba DJs batabavuza mwebwe baririmba Shani Queen sizi kuntu vyakira je nabirebire novuga ko Jesse ni mu DJ ahubwo bazuri anye uriya munigari NC ko twabarimba turaririmba kandi turagerageza uburyo bwose ahubwo bazuri NC ahubwo ubwiye ati twama tukivuga kandi twama tugisubiramo uzozana indirimbo haya mu bitoki hari chochoroni none akabazo kamwe indirimbo zose nimbi basimbi turavuze zishoboka nabwo project zitama tuvuze wavuze ati rero baba project ari nziza oya si bose mu genda ashaka kusanga nk'umuririmbyi ati kandi sindavuza ko ari muri ibyo usanga aje wakwanza kwacha create beef aho nyene ngo yagiye atumvise indirimbo yiwe zombuza ushaka uko sinzo gufata mu mashati nawe uri ku kazi gusa nawe murakwiye kumenya yuko mukwiye kuvuza ivyiwa nka all star DJ kuvuza 80% indirimbo z'abarundi baravuga yuko ngo mwebwe ngo mwisunga abakiriya NC nkuko muravuga n'uvuze bakirimo ari abakiriya usanga bagoye clientele iragoye cyane ari abakiriya rero nabidomereye nk'abana mu usanga kubwiye ati ibyo birimbo ntabyo nkeneye kumva z'abarundi kubera iki mutabibakundisha no turabiforosa mugabo muratahura namwe bikwakunda kuba ari batuduzanire project biragoye Shani Queen ndumva bigoye ndumva ariko NC umuntu iyi ndirimbo ya Shani Queen bambwira yuko hari umuntu yacha avuga ngo muyikoremwe ngo iraryoshe amina mpiga mzuri Shani Queen arakuvuza arakuvuza cyangwa arashakareke Shani Queen yarindira uvuze ngo arakuvuza shakareke mbwiye arakuvuza nakuvuza hari ikintu kimwe dukwiye kumenya si ukuvuga yuko umvuza ngo kubera turabagenzi ntuzomvuze kubera turabagenzi cyangwa kwa tuzinanye mvuze kubera wumva igikorwa ko gikwiye kuvuzwa ari ciza kuri ubwo rero ni mwebwe aba DJ ushobora oya sawa nta kibazo joroja gureke kumvuze bakavuga ngo muri babayizitambika bro n'uburenganzira bwiwe uzozana isoro nenda kubaza nta ndirimbo z'abandi zidatambika muhora mvuze zidatambika ni maka ibitambika kidatambika no kuvuza gute Shani Queen nakubwiye ukaje muri mugabo yari hana igenda buhoro mugamo wivuze yari hana igenda buhoro yari hana igenda buhoro sinkunda n'indimbo zigenda kubera iki mugabo basi murahora basi muraba nk'indirimbo 10 basi nka 10 z'umwaka zimeze neza basi baza baracishako uragenda he uragenda muri club ukabura n'indi ukumva indirimbo zibiri gusa kandi bakubonye wishaye hajya cyangwa bakazibuza ko bakubonye niyo bace bashiramwe baragashiramwe baragacishamwe mugabo ugiye ivyo byose birahetse Elisi cyo kibazo tugishiri wanyerere isi mufise ikibazo rero mutavuze indirimbo z'abarundi bacu turazivuza aho nakubwiye ati nta kakeshi nk'ubu ndashaka kuvuga ari ivyo hamwe bamwe badasohoka kudasohoka naco ni ikintu cyambere kibi gusohoka umenya ati abandi bigenze gute kashani ko ndakunda gusohoka yuko indirimbo ze bazivuza ariko ivyo mvuze nivyo naho mucishamwe iyo umurundi imara iminota mike sinzi ko ari segonda si bose navuze cyo twe ku ruhande rwacu twe tuvuze indundi ya 80% muri Holster DJs
uravyemeye Shani Queen avyemera kandi arabizi sinakwemera Shani Queen menga avyemera imihari avyemera imihari ukwiye kugira ikiganiro cyawe ugira ngo wewe nico gituma nashize ko profita mugihe uri ngaha Shani Queen Shani Queen je namuvuga ni nararibonye ni wakera nani wambonye no ejo ndazi ejo uzobukinyibuka mu muntu ndazi canke no muso nuvuga NC ugira ko umubaza ikibazo ushaka Shani Queen umva NC yavuze ngo urumva nawe ngo arige abanuze abantu abaririmbyi abantu uvuga abakiriya baje hajya ngo arige bakubwete ngo kuramo ivyo biririmbo ivyo vya slow bigena bwe by'abarundi kuramo by'abarundi kuramo nawe cabona ati ahandi ku kazi kandazikure ikibazo cyo munaca yibaza ati mbega kubera iki NC mutazibakundisha basi kumva kujya Shani Queen yabivuze bo navuze yuko twebwe ku ruhande rwa turagerageza mugabo cya kindi nyene hatagiye mu studio meza sohora ama produit meza sinzi ko twavuganye gihe yaravuze ko mu kibazo kiri ku ba producteur bo aba nabo bakunda rero barakunda utuntu twamake majorité y'abasare Shani Queen uzaga studio kibumbi 30 aratarukirayo DJ ngo sikia muziki wapi idebe wakubitukwa wapi sasa muhari ngo zana leta produit ya mzuri tuwakurera kazi mpige box ile mpige ile jamaa wewe kusoma tena ni juu akujue NC tapigwa box atakupiga box atakusukumia huko mkali sana yes bako arakora neza gusa ariko adusorera keshe asohora gake mubaza ikibazo ndagusavye cyo mubaza ikibazo rero kibazo shiki mubaza ikibazo yenda beho kwanza uri kumbaza ikibazo gute baza hewe guma ngaho nye mubaze ubu rero ko ndiye kuzoza ndaza ngaha aja umusani nganda mubwiza ukuri kuko tugiye kuza turabatura mubwiza ukuri Shani Queen nakubwiye nka wewe duha produit hakiye nka mezi 8 akwiye gukora cyane kandi n'umuririmbyi mwiza cyane gose byiza cyane gose China bivuze kandi ndabisubiyemo bandiko nditegurira ikintu kizimanje gituma mwe mucamwezo ngo napoteye oya sawa kazima ngaruka nzanye sawa irindira sawa nirya nyene very soon mbege ndiri zemeze guteza bari uruvuga audio gusa cyangwa zibari clip video muzobimenye imbere Shani Queen nzotaka video Shani Queen kuvuga ibintu byanje bitaraba abitubwiye byo kwicikisha Shani Queen yano guys ni bibi akanyezwa banga tuvyizera ukonye yego yes yakoze ba Buja TV kumbure reka tumwubahirize Shani Queen avuze ati yuko wewe si byose avugira kuri media nuvuga Shani Queen turacavugana canke hari byo bibazo kumbure wowe wifuje ko je ntakubajije ntakubajije tambajije we ntiwambwiye ko mbere Hey, ndakunze ukibaza mukavuga yuko ngora ikibazo dukunze gutanguza misi yose. Ariko Shani Queen mnamuona yuko aje? Ametokelezea kinoma au vipi? Mumaya manota ngaye kuchunja Shani Queen naona na byibonye ndabyiringa Shani Queen rabere. Kandi wambaye agasile kari neglige cyane. Akoze. Niko gato. Ni wewe wiyavyibwiye cyangwa umuntu ayikwambitse? Navyibwiye. Navyibwiye. Uriyambika Shani Queen mu buzima bwawe. Yego byambika none ninde yonyambika? Shani Queen no niyambika. No, kukagira abantu bakwambika basiliste kwambika. Okay. Ko uvuze ngo ni wowe yambika. Okwera navuze abarundi baramaze gukorezwa n'indimi z'abazungu kamana yaje. Kwe inashizemo agastiliste no yaciye atahura umuntu amwambika. Bwavuze umuntu amwambika. Cena ritanga none amaboko yanje. None umustiliste rero mu kirundi cyitwa gute? Bokitreka shaka kugora. Uyu ni wateye iryo baramuhaba. Uyu nyene ni abizanye sije. Umusirisi washa gute mukirundi. Navyuze. No bambesha. Umuntu akwambika basi. Ungifaransa. Anyambika gute? Basi umuntu akwambika basi mucungu ifaransa bamwita gute? Rero ni bamuvuze. Umusirisi. Cyangwa umustiliste. Ushaka. Yes bakozi ba Bude turi kumwe na Shani Queen. Shani Queen rero ni ibibazo byinshi nakubajije kumbira ikibazo wawe wibaje ko nakubeshe nici. Watwishuye uratubesha nica. Nta kibazo nabejeje. Just watubwije ukuri. Yego. Ni Shani Queen rero tumwitegere rero very soon ku bikorwa byo bishasha tubibone nyene byaka neza bisa neza cyane. Yego. Shani Queen bibondo bimeze gute? Biraho birakomeye. Papa wabo bibwira gute abiganiriza? Nawe. Ne
kuko ari abamama bagera ugerageza gusanga umwana atavuga na papa wiwe kubera byabaye arono Kubera iki? kuri shani kuri tubyumve gute oya ko umuntu muba mwarabyaranye gute mutavugana neza kandi mwaracanze amaraso ati rero mama mufise nuvuga ikintu mwasangiye aho uravyumva yeah ndavyumva kandi bimeze neza cyane mbese ni kwini ubu kurikira rero twitege ibintu bimeze gute turetse vya music ibintu bishasha nuvuga ama projet ni kwini atekanya gukora nuvuga muri 2020 cyangwa yatekanye kuzokora muri 2021 turetse vya music ama deal yani masa asanzwe nakubwiye ko nakunda kuvuga ibintu byinshi muzobibona mbese ni kwini hajyabishijwe n'umuziki nta kindi kintu je nkora for real umuziki urakwinjiriza cyane kwini nje ndabitse nzira ncamo cyane kwini abishijwe niki ndi n'umuziki hari ikindi nkora natundi tudirisha ni kwini yo bakora turetse twa music umuntu wese aba afise ibintu vyiwe tudiri top pembeni sheni kuri turazi yuko mwebwe novuga ku ruhande rw'abimwe mukunze gura n'intambamyi nyinshi mugahura n'abantu bakunze kwita muri ya terme tukunze koresha aba sugar daddy akakurondera novuga akakugora mu bintu bitandukanye sheni kuri ubigenza gute canke we ntibakurondera hawe nyene batandondera hose no bandi mwitse sheni kuri naronderwa n'aba sugar daddy uya uvyo warumbwiye ngo ndondera umuntu urazi umuntu wese afite uburenganzira bwo gukurikira uwo ari we wese yaba mukuru cyane yaba na muto kuri jewe afite uburenganzira bwo kunkurikira ariko nanje nje mfise yanyishu yo kumwishura wa wundi kumwishura ko oya cyangwa ngwego shani kuri muri babandi barindiriza sizoze gutora inyishu y'abatwa kuberi kuza kuwa chacha ukora kabanga eti tarudi kesho sije tarudi kesho yake tena bya nini si mtu namuona tu vile yupo hey shani kuri aramaze kubona umuntu rimwe agacamushi mu bwogere birashika birashobora gushika biramaze gushika shani kuri agashika birashobora gushika birashobora gushika biramaze gushika oya nibirashika nibiragushikira mbega ku muntu wabishikira wo mufata mu umutahura gute nta kimwe mfise no mutahura muko ivyo bintu birashika turi kwisi turi kwisi rero uri kwisi ntoca uvuga ngo uriya muntu sindamutahura ko nawe bishaka gushikira yego nice niko rero novuga yuko watubwiye yuko bishika bakakurondera novuga ku ruhande rw'abashuga cyangwa ku ruhande rw'abakiri bato n'abashuga n'abantu ambo umuntu avuze abashuga umuntu umenga muramenje sinzi kugena no mushuga ndadumenga uramenje sinzi ko ari none nimba Imana yarakwandikiye kuzorongorwa n'umutama we yani wewe hauchagwagi sintachagwaje kama Mungu ndo aliniandikia ndo vile bitawezekana mbega uca wifuza mbega ninde ari ku rukundo na Shani Queen kuri no kino kuri no mwanya ari kumwe n'umushuga cyangwa ari kumwe n'umu nta numwe uri single nta numwe Muhama yego for real Shani Queen byagukundiye kweli uri muri game none uri muri game none ni uzi gutuma mvuze muri game kwera muri game ukunze guhura n'ibitsitaza byinshi Shani Queen turakunze kuronga amakuru ari nyuma ukaronga ibigutsitaza rega ntibiva hariya biva mu buzima bwa misi yose kubera mbwa kuba yakubonye novuga kuri écran canke ku ma YouTube canke hehe ukura performinga muri karaoke hariho nabandi atabaririmbyi mbwa bageramiwe atarabaririmbyi bageramiwe nabo abo bakora matatizo makubwa sana kweli hapana inatokeana kama uko mzuri Shani Queen tumushire mu kuruhande rw'ababeza canke rw'ababi sinavyo Shani Queen aribona ko ari mwiza Shani Queen aribona ko ari mwiza uko biri kose nta muntu mubi mugabo ko biri kose zindi mubi vye uri mwiza wowe kwiha amanota angahe nuvuga kuri 5 oya sino kwiha amanota uko sinibona gusa ico nzi cyo sindi mubi nturi mubi ariko Shani Queen arazi ko afise akanenge none hari umuntu afise akadefo ka Shani Queen nagaye nta konti auna kadefo binatukiana na mtu vile anakuona lakini wewe unajiza magono na kadefo ka kubera ari umuhungu akunda abakobwa bonze hari ukunda abakobwa banini ahubwo banini cyane hari akunda inzobe umva rero ico ibindi bintu Shani Queen rero akadefo kiyo ntacikoye tubwira rero oya je nta nakonze reka nzobaza mugabo ariko urazi ko utari novuga utari exact wese nta muntu numwe atari exact atagira kanenge tuzi turafise akanenge uravuze akanenge kiwo ko utakavuze Shani Queen ntako reka nzobaza nzobaza ujya wa mbere ko muri wowe wemereye yakubwiye ko ufise akanenge kameze gute ashoko yanamenze kugira ndamwemeye yakubwiye ko byose ari fresh
ashobora kuba yarameze For real? Yes, ko muri bakozi ba Buja TV Shani Queen naco kumbure niyaza tuzana indirimbo yiwe nuvuga nshasha izo bitesa sana Shani Queen azoca tubwira nuvuga akadefu zobaza nk'abantu 10 iyo bavuga ikintu kimwe kizoba ari ico kiza canje nikibi cyane reka kumbure dutanga amanota utanga amanota wewe ukora kuri kano kiganiro utanga amanota kuri Shani Queen kuno muzi ku mapicha yiwe akunze gupostinga nuvuga kuri Instagram canke he forever ugira icyo uvuze kuvuga kuri Shani Queen kuno mubona wewe Shani Queen sibyo none kimyenzi umutima wanje ni mwiza Shani Queen mugabo abantu baza kuvuga kuri mu bintu zo kubyakira na erega je nakubwiye mwose uburenganzira bwiwe bwo kuvuga ikintu cyose yiyumvamo kuko iyo wabaye muririmbyi byose uravyakira nuko nyene Yes bakunzi ba Buja TV kenguruka byose Shani Queen murabona inzobe yiwe nuvuga yuko isani uko isani y'abazungu cyane Shani Queen mbega twatunusige tuzimba cyane mugani wa Sad bavuga ko ngo sige batubwira ko amakomentari menshi gushikaho nuvuga bawutudandaza nuvuga basige batudubwiriza ko ibiciro cyane Shani Queen bawisiga mukorogo urazi hari abantu batandukanye cy'amavuta hariyo mukorogo hariyo na éclaircissant wowe warubize nanumva gusa mukorogo gusa ayo yandi nayo narinzi mukorogo amavuta baba cyane yani baba bashyizemo ibindi bintu ama produits chimiques umuntu abayize chimie nico bita rero mukorogo chimie éclaircissant nayo n'amavuta y'abantu b'inzobe umuntu w'inzobe atezwa kuyisi ashaka kugira kayobe fulani nkako Shani Queen afise arakeye ariko nta mukorogo yellow like banana jamani mbega umuntu yobaye mwandikira Shani Queen umuntu akubaha ukabugira afise umutima urinda kunyandikira ibiki kukwandikira nuvuga bo muri babandi watubwiye yuko bashobora kukubaka bakagusaba ibyo bagusaba ntibarinda afise uburenganzira kandi bose urabishura nk'umuntu afise nimero zanje afise twaye kwandika ivyo ashaka n'ikibazo cyagira ko ndamaze nyene ndamwishura cyangwa ndamwishura ni kibazo nkunze kubaza abasingle girls abasingle boy bose ndakibabaza ngo ukiona mwanaume hana boyfriend ana girlfriend basi ujue hakukosa lakini ukiona mwanamke alikosa boyfriend basi ujue amekosa boss sizani kama naweza nikakosa pako toa kudanganya unamdanganya tu pako toa wengine wanadanganyaka na ule wakumdanganya bon wakunidanganya siwezi nikamkosa kwa maana niko hivi na ngoja niende pole na atapatikana nione yule mwenyewe wonya kustahi waundi mbona yuko irani cyangwa afite vya bindi nkunda na wa mutima nuko ibintu Shani Queen akunda ni ibintu bimeze gute umuhungu mwiza umutima mwiza ingeso nziza umuhungu agira ingeso nziza agira Shani Queen umuhungu umuhungu wo kuvangana nawe umutima nawe umutima voila umuhungu kuvangana wewe bujyahaje ni wewe nimuhuza Shani Queen ntigera avangana hauja wayi ku ibintu birashika biramaze gushika ukavanga abahungu babiri oya nakwishuye gusa ko biramaze gushika mbega Shani Queen yabibayemo gute ivyo bintu gamana Shani Queen ko tumva yuko bigoye uko star watu wawitene ko ni wa star ni wa wapi wavuze watu mimi naujiuliza jewe ubiriza wambiriza tukende buhoro wambajije ati ashobora gushika uramaze kuvanga umuntu na kuketi biramaze gushika wowe wagiye hariya gute nicyo gituma je nyeza kuja hariya ko Shani Queen rero tumuzi hariya nyene ko Shani Queen muzi busanzwe ni tukumenyereye na abaririmbye je na chance wabeshe bora abantu basanzwe oya ivyo nyeje nakwishuye navyo nta bindi nshaka wambeshe rero Shani Queen oya nakubwiye ko bimaze gushika uribeshera hose no kwibeshera gute wambeshe wambeshe ko kuvanga abahungu kandi utabavanga ziravuze kumvaga abahungu namaze gushika gusa pointre umva ivyo bindi navyo ni next tuzobimenya nta bindi nivyo urashaka kwibaza igituma ngunze guharira n'abaririmbyi cyane b'abarundi n'abantu uvuga bakunze gutera inkuru ariko kenshi iyo bavugishije Shani Queen nakuvugije cyane mbabarira ariko kabisa ndarusha ariko byageze neza cyane mu bibazo bise nakubaje niki kibazo bibuka Shani Queen ikibazo nibuka igiki nibuka kuri arafu nuko ni hacugwango oya nambajije cyo nibuka oya nibisanzwe niko ndaririmba nakona nagatapi baza gushira mu kiganiro gisanzwe nico nibutse kare nasi nambajije cyo nibuka kumbure Shani Queen kanda muri umwanya nawe nyene nambaze ndakubaze basi umukopere yego yitwa nde
nshaka kumuvugira ngaha izina ndarivuge umukopine wanje ni umusubscribe wa Buja TV yitwa nde umusubscribe Itwa subscribe niko yitwa bishoboka urabona amajambere yaraje tuzina twaragwiriye ufise benshi urazi igituma nabobora urazi rero kumbwira yuko ukambwira bajya abantu wigeze kuvanga nagusha ndamukubwira oya tubireke sawa nabishobora kupfuta tubireke basi duhane ubimbwira nje ndakubwira oya je mugasina kubwira umuntu nigeze kuvanga wambwiye ko yigeze kubikora imaze gushika none nimagata kubwira naje voila nshima kana ndakubwira ugumye ivyi wawe mu mivyi waje sivyo Shani kurakoze cyane Shani Queen nda murakoze akapera kidogo novuga ka Queen unacheka sana kuchekesha sana Begi buryo munyitande ibubafu munyitande iwanyu munyitande ini wacu banyita Queen they call me Queen yes they call me Queen they call me Queen Jaga acha itu yako wewe tushasa kusabu atarukuwa hapo ngali wako wewe uya kwa ngali hapo umuziki nukunze kuvuza birabaka ntabuzi yarushase kama najibanisha hayuko ntamu bajiji ikibazo cha nyuma cyane sindakiguha bibu ndakiguhe mubaza ikibazo cha nyuma kandi araza kukwisha niyede mbaze cyaheze cyaheze kwenga kumubaza nezi naomba apana kumba ahubwo ndamubaza mubaze basi Shani Queen tuzoza tuvuza muzuru wavuza tuvuza nzokuvuza uzobavuza ikopu yahe mbeda kubaza bariya bari horuvuza bahora ku telefone ntaba hariya jempuza okay tubadaje sawa hama bariya bakiriya nabo uzo bakundisha ku nguvu bizotegerezwa tubyizere ko mbere enisazo bikorokonyene sivyo na Shani Queen yego kuri ko tambaje gwikiwe kiyisi umwana wiwe Queen umwana wawe Queen ari ukiwa kuzira cyategereza jina wangu mubaze basi Jenda wono menga wewe haja ni wozo haja utazanga kwa shaka kubaza cyane oya baba batamuhaye umwanya nisimaze ikibazo ezi okay uramubizi reka ndaka tumurindira kuri iyo clip ikurikira yes bakuze Buja TV bakuvuga ati kajoshe rigahora mwitamani Shani Queen novuga ndagukingurikire kandi cyane Shani Queen murakoze cyane kumbere gikiyoshikiriza ku bakunzi bawe ariko aradukurikirana kuno mwanya je nibaze ko borindira ibintu byanje bishasha vuba kumbere akajambo kanyuma kwa bakunzi ba Buja TV Buja hit nuziko ni Buja hit nyene yama kuri hit yama ni kujya nyene update izina ryo muntu tubyakirwa nyene yes bakunzi ba Buja TV ari bene novuga kuri micro novuga ari nyuma kamera dufise abantu babiri dufise Sike dufise na Juma Duty professional ko ikora neza ruko ko arabihana kandi biriko bigenda fresh tuzosubira rero inshallah imari bikunze kandi bakunda cyane ntibagire subscribe bye